Лаура Арышԥҳа 15 шықәса лхыҵуеит, лара ДЦП ачымазара иахҟьаны 5 шықәсанӡа аныҟәара лцәыуадаҩын. Анаҩс аҭыԥҳа ареабилитациатә центр ахь аныҟәара далагеит. Шықәсқәак раԥхьа Овсеп Даниелиан Аԥсныҟа данаа, Лаура длыхәаԥшит, нас дԥырҟеит. Уи иабзоураны еиҳа еиӷьны аныҟәара далагеит. Лара 10-тәи акласс аҿы аҵара лҵоит, ашкол ахь дныҟәоит, иазгәалҭоит аҳақьым имҩаԥигаз аԥҟара ашьҭахь лыԥсҭазаара аҽшаԥсахыз. Амассажқәа ааҵо ареабилитациа ацентр аан ҳныҟәо ҳаналага, хәыҷык аныҟәара далагеит. Аха дцыркьуан. Нас фонд Ашана ацхыраара ҳарҭеит, операциа, врач Данелиан дааит, операциа азаарҵеит, аныҟәара бзианы далагеит, лҩызцәа реиԥш. Сыҩуеит, сыԥоит, ачанахқәа сӡәӡәоит, аҩны сыԥсоит, нас зегьы иҟаҵатәу ҟасҵоит. Мама лыда сгәлаҩуеит, сҩызцәа срыцнагеит убас. Аврач операциа сзыҟаиҵеит, иҭабуп идуӡӡаны иасҳәоит. Овсеп Даниелиан арҭ амшқәа рзы Гәдоуҭатәи ареабилитациатә центр асаркьали зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа ргәабзиара аиӷьтәразы аҳәынҭқарратә центри рҿы ахәыҷқәа идикылон. Хымш рыла ортез зҭаху гәыԥҩык аликаахьеит. Урҭ агипс иалху рышьаҭақәа рцәаҟьақәа еиқәиршәоит. Анаҩс Аермантәылаҟа иганы афонд ахарџьала ортезқәа рзыҟаҵаны иааргоит. Хәыда-ԥсада идикылоит, иаликаахьеит быжьҩык ахәыҷқәа, ашьаҵа ортез захьӡу рзеиҿаҳкаауеит. Уи аԥхьа игәеиҭоит ара, нас Аермантәыла еиқәыршәаны иаҳзаарҭиуеит ахәыҷқәа ирышьарҵартә еиԥш. Ахәыҷқәа ацхыраара зҭаху зегьы ирымоуп алшара, аҳақьым Аԥсны дахьынӡаҟоу, ҭел иасны ма рҽанҵаны заанаҵы адырра ҳарҭар, нас ҳара еиқәҳаршәоит аҳақьым дрыхәаԥшырц. Дахьынӡаҟоу ара ахәыҷқәа игәеиҭо, нас аԥҟара зҭаху алихуеит, нас Аԥсны аҩныҵҟа зыԥҟара алшо ара иԥиҟоит, иалымшо уахь Аермантәылаҟа иҳашьҭуеит ахәыҷқәа. Аҳақьым шықәсык ахь ҩынтә Аԥсныҟа даауеит, араҟа ацхыраара зҭаху, изыԥшу, аныҟәара зцәыуадаҩу дрыхәаԥшуеит, анаҩс аԥҟара зҭаху ахәыҷқәа ареспубликатә ахәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы ирзымҩаԥыргоит. Ас еиԥш ачымазара зыхьуа ахәыҷқәа иҳадаҳкылоит ацентр аҟны. Данелиан Овсеп, Ереванынтәи апрофессор иҟаиҵо аоперациақәа рышьҭахь ҳара ацхыраара раҳҭоит, ахәыҷқәа ара иҳадаҳкылоит. Даараӡа ҳгәы иахәоит, нас, аоперациа ашьҭахь, ҳара ҳус анаҳагӡалак ашьҭахь ахәыҷқәа ршара иҳаракны иаҳбоит, аныҟәара иалагогь ыҟоуп, нас, аҭагылазаашьа еиӷьхоит. Нас, ртәароума, ргылароума, рныҟәашьоума. Овсеп Даниелиан Аԥсны дыҟазаауеит хәажәкыра 17-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Фатима Гергиаԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра.